Kerung. Halo, assalamualaikum Bang Ona. Hari ini saya memancing lagi, dan hari ini spot saya di muara sungai. Saya menggunakan umpan udang hidup kali ini. Oke, tonton terus keseruan memancing saya hanya di Rizal RXL Adventure. Like, comment, and subscribe. Ya, tahu, coba kok, gitu. Iya. Terus gulung nah, ya. Betul Padli. Gulung. Ya ambil menyerah. Kasih lihat sini. Sini. Kerung. Kasih lurus pancing, kasih lurus. Gulung lagi.